Arikurambura ahu emirimo y'ekyoma ky'omwani yaahika, Honourable Minisita Musenero yaashoboorora ngu bwanyima y'omuhendo gw'abantu kuguma nigweyongyera bwasheesha bwaire omu ihanga, abantu bakozeise munonga eitaka ekirireeteire kusiisikara. Improve household income. That's the heartbeat of my president. It's his heartbeat and it is the heartbeat which I have picked. I have so everything I do, I want to make sure I ask, how about the household? And there are projects that I found that are exploitative of households. Atyo nikwo kwehanangiriza abahingi okwejumbira n'omu kuriisa babaase kutunga amasha ag'okuta omu misiri yaabo kibaase kwongyera aha burungi bw'eitaka hamwe n'emishaaruuro. Abantu eitaka rigenda rigwamu, kati tutandiike mixed farming kubanga olima ate nga olunda. Tetukyagamba nti weetaaga ekitundu kinene nnyo okuba nga olunda, kubanga tukola zero grazing, embizi tugirabirira mu kiyumba, ente tugirabirira mu kiyumba, enkoko. Ate ekyo kituyambako okuba nga nti obusa buno tubukuŋŋaanya wamu ne tubukompositinga ne tuzzaamu ettaka. Mu bigambo bye, ori chairperson w'entebe ya kataano aba disiturikiti egi Sam Mucunguzi ahigira abahingi b'omwani okwongyeramu amaani kureebeka ngu baabaasa kusharuura omwani mwingi ahabw'okuba ekyoma eki nikyetenga omwani mwingi munonga. Purojekiti egi kandi purojekiti erikwija kuba neetwara sente nyamwingi ei gavumenti ya Uganda eyetairemu esente nyingi kureeba ngu niyo yaaba purojekiti y'okubanza omu ihanga ryona ey'okukora ey'omwani kandi erikukora ebintu bingi. Eky'okubanza egi purojekiti egi neija kuba neekora tikugira ngu n'okusa omwani kwonka kureka n'egi ebi barikweta ngu ni value addition ahakwija kuba neerugamu ebintu bingi imwe abakyara amajita. Omu bigambo bye, Herbert Sande ori maneja wa purojekiti egi ashoboreire ngu ekyoma eki kigyendereire kwongyera aha mutindo gw'omwani otaireho n'okuheereza abanya-Uganda abataine mirimo emirimo. Project, we are looking at the structures first and then the external works will come later. But all this we look at it to be complete by the end of this year. At the moment we are at 75% in terms of the technology and the construction of the infrastructure. Bakuraaga Gashakwa Ronald Kabanza abwa Sky TV ag'enshonga omuri Ntungamo. Omuri Ntungamo twarugayo abataka.